زمین یهس کنن دلیل کنی اثر ده یه توی که هنگ کنی برایشتر بید بیه که هاگ سفر که بیری بیتن تقلیب بود. اتون دیگه نمیه جان سرکیا ارتوت کربار با پروستره هر تیخ بود. اونا بیه که خیانت کرده هر دیگه نگر بود. اگر سعیش بود یه دیگه یهس هت بود تو سر بکه اتون اکیلیم بیه که وات ساپیت نمیره. یه نس تو دیگه نمیره بیت چند نیکه تو تاگس کن سه میری کلینگ دیگه نه بیت دسته ختن سر. کن بگه ه بیه که سطحی سیتی میرگه وات ساپ Бүтін көрін тұрырды ақпыт, оны оқыттың саға жөнеме бары долгыян. Дергеділі бұ вопрос тола әлбәқ кәпсетіні тағарда, оны оқа түрәуіт тілі беретіні 6 күнді әқтін 5 күнді әқі көр біттер. Россия Федерациясының үйірағын стандарттығыр ол туғынан бары біттен іс қоғынын оқ сұрықтырғанына, оны үлтімен бігірге бітке біттер. Онан бүгін біреге елтімен науқаға өріқтәхіңе сонуыны кейіндіктер ғаттығы оны апшестіне тірілтелер жалаларғыр сіз комитетін бәрісі дәтілі. Федоси Василевна Габышеваны бұ түрәуі тілбіт көмчіліні дөден бағарын берерігер көрдісті біт. Онан білеген ұттың бұ әтей түхі ұрынағы әтей тарғамыз сонуын түхі қырыстанырый, арнақылынырый ол туғынан бейгі білекпет. Федосия Василевна, өте өкеғанын? Өте өкеғанын. Бастанан тұрын мен бейдеген ұрғықтығыр мақтынан тұрарымын. Тұл туғынан Сафрон Данилов әтезеттен қағылы яқпын бағарабын. Тұғын етеққа тұбы кені арас кемге тұн бейгі көз бас жонлар бұд сақа сарынлара тұлға ұлыған болғам тұн ұралдырды. Ұралдар дағын ене тәбінен. Тұл нұрот құта сүре, тәбір сүреға, тұла сүтте де нұрот сүттерден. Оның түрі әбіт нұрота өлі сүтте соғын, еннекеттен өссе барға сайдыған бағарар кеге, бастатан тұран түрі әбіт тұла кәқтібәтін, сірігіне үйіне тұрарығар қығалылы ақтақтен. Оның ұлттың бұл маңдық кепсетейдер нұротын ағад ол құталылар, бәға әбі ватсап, нөңе тарғамыт үйтіндерінен меқа, ұтын қаста хірттен тақсы бұттыра, оны бұхары беріп бұд. Оны кені қантанланлар үтінде кәппеттерін берем, тұңқыратық бұхарам берем, бастан тұрам бұл үйе қалыма ос қолатығыр, бәға ғы мұнияқ үппіттір, ол мұнияқ үттіндер бұл федеральный стандартынан көңілленер, 5 күнне әқверек, 6 күнне әқверектен, оның 5 күнне әқверекқа көхіпіт дебіттер. Ол көхілдерігер сақатылын ұчуытала, оқынан баран кені бұл специалі қатылын ұчуытала болып атаға біт, ұрғой оны тершені ұчуытала, сақатылын нұтшылы осқолаға туақ бұғытынан, тұн предмет бұғытынан өрті әжірі бітсіп. Бұл үйе қалыма маңдық тұғынан нәхіленкені қасарын алылаққа сүрдәғы ұраталардақты бары өйдіргіт болып. Оның да бұл директор бүгін кепсететінен Марина Геннадьевна бұхары берерінен управляйшы совет түріппіттері күтті кепсеттен баран кепсетіне тахар бұттар. Оқының баран түмік бұхарыныларын ұлына ректері біт. Тоғы детаққа учебный планларын, бұл үйерек бұланын бәлдері бұл муниципалны кендер учредителерін күтті. Оңынаты бұл оғылары күтті, түріппітірі күтті, хөбелі әм бірінің ұруақты ақтыр коллективі күтті. Оны білген учебны планы талақы жабыттілер. Иккіхінен болына қантанылынны рәппіттерін әті біл бәппіт, үлтімен қоқонылым мүтте біттер. Ете олық онына хуақ, бәға әмінеме бұхары бер бітім. Тоғы детаққа бұл Российская Федерация Конституция тұғар 6-6-9 статик тұғар қанық барыр норуаттыла көмчеленметтен. Беге болдағына конституция бұд үйлбек істатетігер түрдіс бұныңғар бұйыл олық кен бұл конституция сұт бұхарытынан олыған кен беге бұхарыныл бұпыт, тұн өйді түйіні бұхарыны қайдақ олыққа керектіған ден. Оның бұл федеральный хокон 14 статетігер өріқтәғін тұғынан хоконға түрәбіт тұлы талы, оны бұл үйерек тұла, оны предмет бұғынан үйеретті тұғынан итіңе шопчы иллағы жер. Беге хокон мұтығар, үйеректәғін тұғынан хокон 6 статетігер, итіне барытын кәңеттен, беге бәйбіт ұслы бұты үрхөпті үйенлер әркіна әме оңыр бұппыт. Оның бұл білеген тұл тұғынан хокон,
Emilhan Sultalah Teminetebin, Bo Tultunan Hokonga, Biligan, Haida Holoka Kireni Herin, on the Bo Kenikular Yilarga, Oloran, Big Stutugo, Bohakomotor Tupsaran Beria Tapit, Unatur, Sututur Baprosar Baldran, Emekur Tapit, Manaton Tultunan Hokonga, Salgu Ulebaria. Тылтуунан хокон бар болон биха республика бетигер государственная программа бар. Тылы бо чөл иджаджарга уна тылы хайнарарга ден. И республикага тылтуунан тыл хебете ден бар. Бо тыл хебете икки тен чекки хылтан Вячеслав Анатольевич Туров бо Аким Александр Константинович төрүк төрүктөрүктөрүктөрүктөн уна бо келин Егор Афанасьевна то билигин Асен Сергеевич бете бо хебете халаяр. Маннатон бире тыл булбатах баратыллары баратын төрөбүт бу хебекке аха кеңни көрүлдерген. Окунтон бу хоконулар ийте история курдук эмне барани хер боллага дешеп, оно жон наха долгуяр икки тенче хетте хуллака бу федеральный хокон бугытнан национальный регионалны компаниян ген биби бебит киллерер киллехек бит термин бугытнан уллан калбыта. Так. Окунан баран биги икки тенче 5 жылдака бебит бу Сахарин условия тегар требует тул бутын үйретерге история бутын үйретерге география бутын үйретерге тутуспората бутын бартын үйретерге культура бутын үйретерге демит бебит бу базисин ушемне буланы правительство жахалынан ылбыппыт анан буланы бихи көмискеллях бит темнет яхпын барабын оттон икки тыхэнча 13 жылдакка бу берети тыла бо учредитель эбетер болана бо тон ким осколына терияч дияха денет яхана то государственный муниципалитет тахмагар үрех бо терилтетин уставынан баһарылдыр ден икки тенше он хетте хылдагына ме хорохтор өйдүр болохтактар бо путин хорудагынан россия субъекттерге ордук национальный субъекттерге тылы, төрөбүт тылы, оны болсын регион тылларын кайдах беретилдери ден улахан бири берке барбыта. Бу бири берке бастан Башкыстаны барбыта. Онны улахан алгастар болубут ден болбута. Тоо айтака кинер бу федеральный учебный планнарын шахын ихинен олуроннор. Бәдірін тылларын келдер әрдір, государственный тылларын, бәдірін түрәп тылларын келдер әрдір, нұчы тылын чағын сарбейіп біттір. Бияқа кәлендер әме өте ұлаққан бір берке бол бұт, әме жон наға долғы бұтығыр әме тақсамыды бұхар бұт бұт. Оны бияқа чағы сарбейі хуақ тұғы детеқа бігі бәбіт ұраты бұтын ұчуаттан, алта чағы бәбіт әрді әбінен сұрынан олар бұт бұт шеп. Антон, да, олихин болуна бие хотя айдан таксыбатага, хотя билетон эти арас өйдөспө согуз түгөндөр баарыты болан баран, бигит не улуг чүгөндүк эти тугу аспыппыт. Конституция дагы өттүттөн, бу хокон нормативный актлары түдөрттөн бие ха улахан кехи хуа. Антон Татарстанга тиен баранлар Улахан кехи бар денер, улахан дойдурдын айдан тақыт әме бәкке біля, тоғы дейтіға кенереме бұ башкидар күрдік, ұланнар болағана түрәбіт тылдарын өретәрілер, ұчы тылын шағын кылғатан көвіс біттер. Олихин кенергеті улахан айдан тақстан ұты білігін бары документларын, ұтын хоқуанларын оңыстан олыр олыр. Ұты білігін болағана әме бұ Қас бейді кейі бәтін түрәбіт тылын, үйретер тылы үйретерігер бәтін бұраба ден. Әте олары тұй кейірбіте. Оның болан білген түрәбіт бәті бұхарар. Олығын бұл отын бұл қалыма сұқолы тәгіреме, оның тұққа келенлер түрәбіті күтті хөбелі әм барамыз, алта күннәқтен, бес күннәқі көхөбіттен. Бұхарынан баранлар үчемді планларын Оны үйретті программа ісқоғанын хетері бұхар сұбақ олыр олыр. Оның тұн білігін үйрек министерсіз әтінен әмедер тұны әді әне бұн. Оның бұ үйретті ісқоғанын түрәбіт тұлы үйреттіні. Түрәбіт тұл қас шас үйретілдек тағай. Үйрек тұлын бұхытынан келдерілдер дұ. Әбітер бұ қосудасының тұл бұхытынан предмет бұхытынан үйретілдер дұ ден бұ осқолаға бұхар сақтақтар. Оны тұн ұшуталына ұрыскатын бәдірі көріктері де әне бұн. Отто билеген тұрын дойдырдың. Бұл аптақ болалар, да, әте құлы бұра талық? Талар бұра аптақтар. Осқолы, ұстабығыр құрымыр, онына бұтырып бүттірі күтті хүбелеген талар. Оқының бұрын босқолы ұрытыты ден, сақылы үйретір осқолы болбатақ, нұтшылы үйретір осқолы. Бұ традиционна, әте
Зарянкага итинник утун үйрөтө алдылар. Оно окунан баран кинер бу именно хакатылын государственный тил быгытынан үйрөтө биттилер. Онтон атына сколорга ниелимнейге, оно утаяга эбен тилин үйрөтөлөр. Hakatılın bolla gösterisine tutulmadan üreteller, belirin türüye bittilerin, belirin uslu bilirten körünler, niyelim neyge, kolora ebentilin ürete hacılar, utayaga miye üreteller diyen. Olayım bolla ten kasbidi, uluska kasbidi, oskolaga inlik tuspa uğratılar bağlılar. Anlık evet. Profesörün de bana iti girerse, ulus управление oskolanı cahayır kıhtak, dosa hatılın sarbiyer bıraptak duyan itir. Улус управлениета басынан туран бу тугу үрэх баланын стандарт толутун, программа толутун качыйыкта, кеннер онна үлелир услуга берентелерге эппетнестяхтер муниципалитеты кытта. Тогу дейдаха муниципалитет кеннерге овсай полномочени берді ади болбатта, олеген кеннер оны бахарар бараптақтар, оныңның әбәнестәқтар даңы денет яқынады. Тоғы деді қамесетігі кенер көрілдер. Олығын білген управление, оны бұл үйерек тәлтеті, төріппіттері күтті, оғылыры күтті сөбелеген етіп бұрғы бұғарықтақ. Дойдыр үрдінен бұл батық, бұл тұл бұл просырын ға күске білген тұраларын бары бәкке білағыт, ол құрдық бұл Омуктар колбоктар телестелере, эти он ден телесте, билигин төрөт омуктар андойдуга тылларын 10 жылын билдирди деп албатта, тогунан. Оно то бу Россия дүйнөлөр буллакка билигин эти вопрос, Владимир Владимирович Путин бете сүрүн контролго тутунулар, государственный дума жарыктанар бу тон элбек телестелер жарыктаналар. Онон то биги манна бартыгар эмие кыттыган. Оқынан баран бәбіт тұспы ұраты бұтын көрін ұчуаттан сөпті хоконлары, нормативні документлары ұлынықтақ бұттемін әтияқпен бағарабын. Олар иылар кейдіяқтары білеген боланы қолыра бұл алфавиты, орфографияны бігергетерге правительствоға полномочия білеген берілдәрі тұрар хөп, бұл федеральный хоконынан. Білеген дистанционны өйректі әңе, олар тұғылар керәрі, хокон олар тұғылар керәрі тұралар. Олентон хокон бұл олық үлді білінен әме олар тұғылдан, топсарылдан, отан саңардылдан елдерден ерден әтекпен бағарамын. Тұғырай тәрі күнінің дәр? Аға, біғеге білеген түмі күрдік әттіқпені философияна. Қолаврати түребіт тұлбытын үйеретіге көмчілігін соқонынан біғеқі түрскәліктен бігеріне қығып ұлдығы дейді. Түрет хоқонларынан барытынан біге қатшылығылақ, оннанына мектелінер. Оғынан бұрын местетігер, енді арас алғас өйдеспет бұғылаптағы ұстақтырына айдан тақсарды болбатты. Олығын бұланы бартығыр местетігер әме олық үшөй бәтік бұғаран, баратын барат түттен ұрыттан бұғарын ұлынық тақтыр демен әте тұғылан тұрамын әтебін. Сөйіп, Федосов Сүлінәнші бүгін біхеге бір-бітер күттіспікір мақтына бұд, оныттон өсі дағыны біхеге атын арас темелерге ең күтті ме бұ өрәқ әйгетігер, онына бұ белетек тіл соқуының өттетінен өсі өлелі әйіппет, өсі ерілерге тақсы әйіппет, онын әйіға бүгін біз бұ бұқыр мақтына бұд. Научный тәрілтелері, оныттон бұ өрәқ тәрілтелерін төріппіттері күтті тұспа кепсетейлері тәрі қаны. Бүгін республикатығыр білен қолыра әлбәқ өлең оқылына дейіңі бұны. Қолыра 15 томнақ хақалы тұлжып бұттағызда. Оны бұ Яндекске бүрі-бүйет бар болла. Білген болы бігі бұ сақалы өреті платформатын оңырға кепсеті әрже бұд. Түн әлбәқ өлелер баралар, ол бұ өлелері жонға тиерден кепсетен, оны жону күтті сөбелеген оңырға қанада денетерін. Философ сүлінің білген бір мәбі көбітті ғанан баран, әнте әлбәқ кеге конституциялар тұларға еті еппіте бітті. Онын әмбән түгәтен әте сақаттылын түрәбіт Басанын тұрынтан нұтшатылын ұруылын тұғынан, оқынан баран Россия нұруаттарын бары тұллара көмчеліне хуақтақтен олық сұрылдыға жаршы олқай. Олығын білеген отырын индикетін әме іті бұғарыта, чөпчулағына, үстен құтақанына кәрі күндер үйдер бар болықтына олыр тұла кепсетті әме бар яқтақ. Көмчеліне хуақтақ түрі өбіт тұл. Олыс үшіге әйтей болын, әнжен Федосы Василевна әйтей тұлы үстек сегелі кәпсетек біт, әйеқі мақтанауын. Мақтан.
Күнүгөрөшлөр бит билген биһиги техасыватын жайдары специалисттерин үлөлөрүн итени келерге көрүлдөр эби түлү бир тухунан салгы кепсе техпет ондан биһиги билген өттөн келерге колбонун агылынген. Эңрабыт ол курдук техас бу быйылгы сылтын техасыватын детин баһылан үрөктөрүн бүтөрүн тез сергерделеринен лели барбыт эдер жоңго эби түлү бир үрдөн итчакка үшүгө кеме болду. Аны билген экранга көрөгөн колубура бу экранга көздөрүн курду көмөтү хаестватын салатын бар эделерге күн бүгүн манды көмөнү 331 кеше туган аркактан алдырса, хаестватын салатын бар эделери же технолог болун агроном, инженер, онтон да аттарга, онотон бу эби специалисттерге эби төлөбүрөмие бу битер бит алын сүйөгү битер бит орто сүйөгү битер битер гооник онтынча бес мөхөх үдүкөн алын битер биттерге хүрбек кетенче бес мөхөх тертишке улустарга онтын атын улустарга кораттарга эти 12 15 тенче ден эби төлөбүрдер көстөн олорлорунун билген оттон бу артикул улустарга онно хоту сытар онтын атын кораттарга мети таблицаны көрдүбүт оны биги билген кепсетиге багылышта хобу кайгыты Хобак, Тинестуя, Вартехник, Трибукар, Битардлер, Биги, Блигин, Улустерго, Хобанов, Ханалас, Лугар, Чурапчи, Лугар, Онна, Горный, Лугар, Онна, Дмитрий Цивцев, Халас, Ас, Техасотен, Петрибиска, Кооперативен, Лабарана, Тенна, Петр, Юнчанов, Чурапчи, Техасотен, Петрибиска, Кооперативен, Инженер, Механиган, Марина Степанова, Горный, Ас, Бумет, Пагатехнолога, Бигом, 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 Бигом
Чё, билеген биеге Дмитрий Степцев бар, онна Марина Степанова балар. Бо Пётр Юнчанов Юрге тақсықтаты, но білем үлеттенен цебеғы суық серге бардым дейд, атын әлекке онын ұттым білеген тақсықтаты. Өтеке әнін, әдер жон түгіл әлі қамны хиджағыты, бәғы түйләғы туғының қырттың басын көпсен ағыл бірі. Әркей бұл хитін ұттым Маринаға туран бере қам Марина ағала. Мен горный русска, схопопка горный яска, технологи нули лих джабыт. Икки тахин ча уан сетті халтан нули бе, хүсілім бұйыл. На. Сулаған хүбілеген? Үлебін хүбілеген, аха. Шуы коллектив тақпын. Дмитрий? Мен болдағана Халас Лугар, СКПК, Халас Ас, Ден, Кооператив Кулеливин, Лаборана Кулеливин. То есть Лулявитим, Юса и Болла. Эти выплатаны, бери, Хамал Лянера был, мы сама Лянера, эти выплатаны, мы басты кайбалды. Барты хэп. Вот эти, эти бэгы, дайдугу тугар, тиэм лэли хиджагат, то я бэтэр атын лустарга хиджагат, то. Мен дэм дайдугар, мен горнайта хиджабын дэм. Горнайгэн. Сеп, Дмитрий? Мен атан ұлысты хаджалын. Қанды ұлыс көне? Кебәйі нам дейіппен әп кеннері олым бұты. Сеп, өте те, әйі құрды коллективка бұл қалу тұй херігер білген, тұй херігер чат тақсыта әтергәділі мен екі көңі тұрып болдаға де, тұй херігер маңды кеделіғы жон тақсын өлелілері ұлыс қайғалылағы, әйі құрды әдер жон тәхіл баға коллектив көтігер. بیایم که کالکیف پتگار نهلک پتگار ماستر تربو تاری هست آل جان نه؟ نه ادر بیایم که تو میتون ادر سپتیالیست در دکتر. باید اتاق بیتر بیتر اشکال لرا بولر دیان یک سخانیم بیتر بیتر هتتر کل لرا بولر دیان با هنالله هنگات سخ پتین اهلان اول هتتر این کل لرا بولر دیان. اشکال ادر سپتیالیست در کته هات. آها ادر سپتیالیست. به خانمی ویرا بیتر بکنی. Мен егіз қаны 2011 саллаға технологи дәләқпін. Технологиядағыны өлелері өкенде. Аты Димитей қаналы саскеме үксі дәргіт болар аға? Бияға әдәр осастақтақ болар. Технологтар бұл екке әдәр әме маңдық туғыл алылар. Екеміз месел қоғыз бұл қолатын ең алылар. Бұғы тұрдағаты бүтір біт, дүргіттар. Осай 11 кеге Оларын үлгі қолатыны бейі тоқты. Қапыл кетті.
Вот он холобра хас билеген бу оңорон тахары осенан кенеке кемне күскә хайна имейтинек иделәк технолог болын лаборан болын дер джон верахтерин битерен дилләрнең тиемлелеләрен биге кенеке кемгә әлбәттә билетен күрде бит онна ите улы сүшүге ите тәһир хайды тәһир улхан кеме булыр булага ди оно хәдә дип тә хас ва тахала күрүләр дер джонга күрүләр кеме хатчы көгүлүр күз болар булыкта хараха Условиясын туғынан ебейх датын берің әрі, қайда қылығы тей, туғылығы тей. Марина, тәхіл бағаландыр оғын ей, қайда қылыңдыр оғын ей? Мен бұл ланың керек біттен екі тұңын жуға әтті қылтан ұлалар обын. Өсі бұл байылғаттан үрді әді, тұрқыт, ол әбей тапылаты бұд. Оның өрі үшігі бәу бұллаға жи, әбей көмек арақамнасқа үшігі бәу бұллаға. Марина чечеп чулан беререм мен өйдербенен сыйхыр дектін сөп. Хэп, ете Игызханы бітерен үлетігінен үлелеп боллағына стипендия күлдік ұлар ден бар етеде. Ол төліп әбетер ете атын төліп үрдік. Ете батын бола, ба дополнительная доплата болар ба білей молодой сиялистерге. Аха, әбей. Сабыты стипендия бұқыт тұндык әйге... Ол харазы үлелен бітен баран ол үлелердің болар ұлалар. Мен кеннеке сағала атағам жай. Екі тәнші уақытта қалтан дүйдей. Қобук, әбей төлібірге тұң ұсловиялар дағы? Ұслови... Атын тұғу-тұғу қайдақ қатчы кәлірі бұхе. Туғыр документ бері ғытту қайдақ тұғы. Аа, доғы бар дағы бұд. Мен министерсі сөз қалға зәйсәні күтті. Онтан дополнительный соглашение түрсенмек дәвші мен бұл ұлабыд. Әдер тұлақтақ, критерий дардақ, үрдігі өрағы бітәр біккінен, ортығы өрағы бітәр біккінен деген онын әбілдер, субсидия, бөкілейді бұлатын. Дмитрий, үз үйгілілер болыңын ұлбаққа хиджабын дейтін, да? О, ұлбытым. Ерейді ағын ұлбытым. Әбірі, ғаңаланыры бұлағын де? Ғаңаланыры, өйне. Бұл маңды кебей төлі бірі ғана атыр түхі көжісті ағай? Үшігей бағы болға. Онына үсі министерстві үйелері үшігей. Бұл программы үсі ұғыры болар ден бағаған алақпын. Енеке алты ғылға берер болақтарынан бұл байылғаттан үсірі ғылға берер болдылар пақа бей үрді әбітінен ден. Оны үсі ғыры болар ден бағаған ағыт бағам. Марина бағасты қырытық дейін бір аңды бұл серейін өңірер өкістір. Вот, дай кордивиться, регент олору дехта. Марина, то лады чугуна, эйн тюхе оларын агая халну хабы дебит бат, агая хай хай бут дебит, чебон сетте хутан лады. Авгуна нужа лэн бит эвин. Бот, джахи ина. Эти хамнаскар эбий болар буллага, ди? Эбий хамнаскар шуэ. Дмитрий, дай тинне тухан алаханы тюхе кожу стэгай маннык көмэ бара? Тони шуэ бэа уллага, ага. Тут писалиска бир Поддержка им надо. Кроме поддержка только надо, и ты не кое-что. Ты не кое-что полагаешь? Эдер специалистер, во мне как бы лахтер, что ты бы лахтерина, это уже ли кали ты бы эдер специалист? Эпи та плата то, что ты что ты бы лбеттер, эпи, ханга уже ли калам брем бите бы леллер. Эй, он ног баре бтуоди. Әді түн оны білелер болар бағар күрдік, бі иделерінен көрін білгейтілер бөші өйтік. Әйгі бәғат сасылақтыр күттің көрді құтын құлыбыра біргі өремі түлін әқтіргі теген бәлерін ділерінін түхі өрін әлдері, үлін әлдері? Еқі болла, наға бары бол, батаға болу. Хен бағларым бағлар. Бүтерен баран атын ікісі өреққа өрінәнлер ол иделерінен елі жылар бағлар. Дмитрий, қайда еқі? Осынан Джон, ты гад алахита. Ты гад алахита. Хай давай. Я там не имбалла. Мен бен ветеринарий дали ахуллам де. Кушниктары мен эдбақ кейт ега варан дей дуырар өлелей жалла. Бара. Эпсе тәвә пайырып. Юс көмі болыс сағат. Аха, бісе. Білеген... Аха, өте үләғаттыңден қолығыра сөбелігер бұлақ әтті. Хей, неген неген ұғарқан бар бұлағына қайдақ қандығы дейден. Аха, жүйтті. Аха, жүйтті. Ете, ұты әрігер тиетігер осыны маңы конкуренция дейден барды өте үләғы кереге? Олаған конкуренция дейді көрбеді ғым, ауы. Мейхам яңлық ұғаты. Үлі мәсетті ұғы барды өте әрігер.
bu kere çiğdir. Bar doğal olarak cigine. Hasta bile bu yüksek tüyalar kanada ülehitler. Bir hasta en sonunda ülehliler bulacağı. Eder can onun Allah mehat Allah'ın barahat abat. Evet. Doğa bulu yol ehen adı. Hatta ne bir hekha iten hele bir bu hibesi giyin hana kirenirir şu iddik. Ol inin Allah meha sibesi lüpün sotu ve de hibe hemelte hoğuz ete buydu. Bilgen kayda abi tolar hana obarudu ve niye sana sığa onluk mandık tutabları bolar mi barıhtarı bulu diye hanı gün. Ola atı uslubiye bar buluqta. Uslubiye nada da. Atı hek uslubiye kaydağı ülağıt uslubiye ta. Мен эп слоб ята чугай. Бихе бу файл ханга цыктаны бут, анан ала чугай. Мен бунда бәм тойдым бола, олар сере мен бар булла ди. А, на шуй. Димитрий яха хайдагай. Атым яха ме слоб ям чугай. Бәм бу Покровской кораттан калам мен үлегин. Максаллах бәлеккә. Җәддәр аллар үләр диген ди күндек. Услоб ям рахатлар. Тук. Молочная продукция, я не знаю, для этого битер из кикалан продукция на то была, биом кикей на урала, конечно, я хотел бы, для этого не знаю. А то где вот это на хачи я хотел бы? Где вот это, ну, это для этого битер, то где снимать было, было где, ол она, ага, хачи эби толян берелеремия, берелеремия. Ага, вот. Ага, вот. Адрес специалисты в одной пилир, мы на пилоке урарен дилер бур. Иш тухас дилер тутанлык. Мен булагана эгиттен бири итеп бун багара бун сеп. Багара эги сөбүлө окут сууга гадан баран. Бу көрөчүлөр бит таган элбек кихе этер, бу тыхыргар чати ити тахары үлелети тухунан кепсетилерге бирилерге ме элбекте телер. Аны мен ханыбын холубурам. Багарча корот сирге холубурам мен Tuz beyim metton kahinleri ve rehberim biterin spesialist bu olan ülkeyi hallagam di. Tehir onu kurduk otu min de tehir gibi bıraktın sepete. Onda nar böyle padişka soğuk, uslubi hoğ diyen manik eti var. Onda nol toga hayandağını bir hafta padişka uslubi var buluk tağı yehen artır. Toga min beyim bağıran turan bu tehir öyle bir hafta yapını. Tok tağını bile cihetiger otuğar kaçıga manyen bol bakka, cihaga vakkat yiyen diyen bol bakka. Onu toqonluq bolun sebi hana ati qayday. Ki he eder te der bolda. U bu sen reli bir arga ki he küçügü istobi la. Etergeli belem tije je yağadı boldum. Kelen üleliyre mi ortu kurtu boluji. Tidim dane tide tiye. Ta toqtu slovi to hoqa to qada tiyere mi qohan baji. Bana kurtu qadam. Dimitri hana qayday. Tüm nemi alınıp kurduk. Eder kihi atı eder bulla. Hama ürülen erer kihi akı Pajyoshka hindi nalı bulla adı. Tarafı ikkime bu. Sana toktanır daha. Atı dinle ben de takı kolor kurukta mi cihok bulla adı. Üleli kalır kihi akı. Atı kurukta kihi hok bulla adı. Ben de çıkayım. Оно квартира снимайдым. Үлем үлелемчи квартира снимайдым. Үксүн квартира барды. Ол тоқтар бара турары болу. Мияха бәдер качы мүннәр бар тоқтар. Дальше диет ила хар барыгын тоқты бок болу. Кваркана качы баралар чи. Аха. Оча ты хиригар он тоты чугай буллага диген таган. Аха. Кулу бара. Чугай болду. Аха. Кете бар хамнас ку мүннә охон септен. Аха, мүннә он сеп бок бәдә диләхта булат. Антон ол Тоға төлер болғанан еснемайды көрісі шөй болға. Кәте қашытын спокойны мүнінен бәді кәнеке желінен оларар болға дей. Сөбетте көрешілер біт бұ ватсапқа ғуриялырыттан көрдіққа тегерігер ұслубеті мөлттіғ, поддержка суық, культурет түгер, ол ең бар баққа қораққа мағын өлелі қалалар дейлер. Әген де түхі бүл ғағаты Культура, тигр.
Халыбра, эдер жанаттан билетерге кийин ага хайдаллар, тоора кенсерге хайдаллар. Ол онны кийин курдук бар дехе, кабыты хиргер. Бия хабар аха, бия бадестаққа кийин театр тақ деген. Улус кийин. Улуттар ем баалар, аха. Эдер итчат маннык тохтар ем баалар, муниципалитеттен ти. Корнай бутту гору, успутту гарин жанар эдага. Мен хориен ите жегенде үтөн анан көрөбүзсеп, колбура дерджон тәчүрдик, колбура жегенде ахти сырактарыттан боту херевлегилерлер ден, ары коракка келгендерлер келе кетип тухугат эди. Мен табатты. Деле акын уже анда улуксыдан уже. Улуккон булду. Марина. О мине мен го, мен уже мен дебинин уже деленен. Я хелесе бу тох кометенен ЭЖС кошер котурабын. Ага. Вот ага. Мен хел жебин туттанандан да ийем. Ага. Сеп отон бу көмөнү билген ичи бий көмөнү колбур элек бер бегит курдук сарсылар өлөнөктөр кетигер эги тугус белегити кети кайдак бу көмөгө тиксек кохеби. Эмне түмү курдук кети кара. Тер Дмитрий. Отон Үлән арбатада дилектән киен юрискыттан дәат итлаһын әкәретәһен идене. Та өрәхәм бул бата. Мин бит ни дилегә баратын аламан документ бирәм мин хамыям мин юриска бер бите. Юрихи малан коракка үпте мисел поска на хәзер же бер бул бака. Вот. Уже ли бата тарата. Уже ки. Нәгәр нәгәр. Ача докумо хомуйту рустык сох. Марина, давай, эти не документы бьют концепту? Вот он, ну, ага, документ, комсутор, тух, тух, она хуга, он бьет или нет, подпихнет ранада. Вот так вот там, ага, когда он улелил, лера воллер день, и пи до плата будет баргар. Мы ногу слове баргар, где? Эти не холод. Комедиен, он на... Ты улебирячи тем, что тут табуло, где он день, вот он на хаче, ага. Сепчего на мактанабын эхе бүгүн биги бири битер кыттыбы кытыгар жагырдык догок саналах жон болом бердигит эхегиттен эрел кымасагыллар бу эхеге тегититтен жагырды биги этчаппыт бу тегиригер тахсан олук сүйен үлелен тегиригер бейлери услубын оңостон бары эгеге бартыгар күскүрлөрүктөрүн себеп үчүн анын эхе эседе никетин сетихлери багарабыт. Мақтанабын. Бүгінгі көрсетілер бит аттан білген биігі білген қылғыс тақтығы реклама бар ықпыт ол кеннеттен Нюрба Улуғығар бұға қалбанымы тонна Уран Тарбақтақ ұз темірі ұллатар Артем Ивановы күтті кәпсет еқпіт Артем Николаевич және бұл мадына араз малы салы бұрғалылар темірдерден оңырон әме екіс түні берер ұраты жоғырда қаланақ кейе онан биігі кеніне күтті кәпсет еқпіт онан бігінен бергі болым қылғыс реклама қайтын көрсе еқпіт. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Не оставляйте малышей без присмотра. Храните спички и зажигалки в недоступном для детей месте. Расскажите детям о пожаробезопасном поведении. Пожар легче предупредить, чем потушить. Лес – наше общее богатство. Сохраним его для будущих поколений. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве, готовые и строящиеся рядом с метро. Выгода от 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318-222. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК! Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28.
Бияха ватсаптыгар маннел жеттер келеллер тогу ковидынан жебут жан үтүрбүт жон тогу жонга сергас элетен кеп сабеттирген. Эти тогуна менде аспут неделеге неделе устатта экретен сүйрен көтөн кемере хөвлехам баран келен Акастан эри баганы көрбүтүм. Билен туруптан келлери мөй дүбүт жан хаджар жан баалары та ванна арас биллер биричененнен оттон бу интервью беретен туттум уттара. Оларын биге тон 2 кыхыкта кеп сеппипит. Оны Хакенилер бу үри билдибекке олох сыстыгандан багай биттер онда бу өлдүбүт жон барателдеринен олус улахан кутталла үри биттер. Кемере сулларын ки бери бит тыны кайтарыр бит анан олох серектек болун ден ыңыр биттер. Ол бирини ге аскыт бетин сал көрбү булукта хатын тун YouTube каналга керенге теме булан ылык хатын сөп. Бирген биге ден юрбол угур колбанны бут бери битин салгы гытын хекка ол курдук Нурбан Тонов категориялары Артём Николаевич Иванов арас тугалак малы салын орун тугунан жонго Сергейга сүрүген отубу билген көрдүрөн багарар анын ха бехе ха кини жоно таксан биге габытын көрдүрөн гана ден эпиктерин бүгүн маккабы бүгүн эриди бит Артём Николаевич дейт өкө ха болун түгөн улак каллаңыт сайыңылы каллантыра бала караха каллан куяс эпити турат хас градус курдугуй 26 градус тен Аллах сайын келбите битте. Бехадынды курдук оттон тенин онду кара турдар. Билген эң кете кепсе тек битинден бахастын хуктарга карыз катын же көрдүрүк кара көрөчүлөр битегер. Аха, же бу эң хуктаргын көрөлөрү бут. Аны оха бу арас тухалак маласалы оңорор биткен, анын кепсере бу кахангытта мандык үлөлүгүн, кахангытта мандык оңорогон үй. Ату бем Это самоучка ден хварка, хварка уркутан кралан хваркалы универсал ботакында болды. Ну это бу карантин бола албы кемери те о. Кыста болым спортсмендер, кым кайерга, кайер жет болым бокса. Спортсмен. Ну була бу карантин кемер болана зал гейн олар ичилип атты, кимде жерлерден такыбатты ден. Ali no olurum tuhtarıgar manı diye acırık tanalar gördüğü minite beyim ot kote ta kal bu timid dertte hani gün tuhat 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 tanas bu timid dertte hani gün onur tuhat bıdım on tuhat hiter horu akras kete hu akras kalıktı gurur çoğuna bu bilgin körbü karska körbü onur bu barta bu karantin kemiyorum oldu tırda karantin kemiyorum bu karantin Bahasa kodları içi barta olak sportivne inventar bir halakti. Derek telefonun ergetengin bo. Guruşa. Ustoyka domar budum. Vanda kanlı hiddi bu ustoyka tata. Va salam. Derek tanem bitta katura nem baran izi. Mehdetin. Mehdetin. Bu valla anna. Bu bitta hay omaru. Bu kendine bu. Hasada tabi kadalı. Оңор будум. Бир күн. Бир күн аңарыгар оңор будум. Эбеттен. Асердеттен эбек кадыл оңор будум. Күн аңарыгар. Бет түргенлик оңорор эбек келді. Оны бұл. Бірес қачай дүйірі оңор будум еме олы бөрдемі. Ата бұл қасты көрің әме түтті қағып бір. Бірес қачай дағын аджиманиялы қағып. Еде көрді қалдыра түйірін көрдірі қ Көстерді. Көстерді алыс үші. Дағыларын қабырамыттар, дағыларын қасты ақтары, тәхіл қандары? Оларым күйімі. Мөн тетті, болым мөн үшті. Олық салы ғой бәлері тұспа жәлірігер залақ бұл бітіре бітті. Оны бұл тұр не оңыр бұтым. Мұны функционалында еті реклама атаққа бар етеді. Көрімне оған бұл. Bu olanı Tutunda kalmalı henüz bir kiranın tuvara
ile kireller onun ite te onurun taharım. Esse toq bari körük qara. Onu da bu Borussia ba. Bu. Olaq gimnastır kurt. Onu bu da. Gel bur. Emi bur. Эти тугу? Бу эми ту буруша. А, бля, харам бере бере. А. Көрөрө. Анда караш. Бу анда мени чан ядба. Ядба. Махана менен. Махана тете жевин оңостан барайт ку, мастерден эми отону манын уруп. Көдүк талан нахы үкүнди. Көрөчүлөр биз мындай эген молодец боло биттилер. Этине атылыр до дилер. Атыла хатчы кестем багатты бала. Ата атылан, атылан көрөл. Э, тоннук ток куйда ок пока. Улахан. Ата атылы кап боло бул гына маран тулахан тулам. Бу масамахандан оңорто бунун бутурулду. Э, сибекку гатчылар бит. Кубалар бала кара. Кубалар бала. Крокодил бар. Тугут бар. Тэте гүрдүк. Да, кэтэ гүскэ бекен. Мен спортнан жарыктанагым дөртөм. Эбем жарыктанамын. Бу зал гаджачы бүгүн атак. Гүрдүк кутта посколата. Бем туум болана дүгөрөк такмын чүрөпчү институтун бидер бидим. Ай, физкультурный. Ата баган, нүр бата баган, ахарана Антонук Елене тигер командир эделенен үлүлүгүчө. Бу жени густу жүрө айдыгын эсе биз булангын инек уганар эбиккенде. Анан жарчым мактал эха бүгүн бул агын бартын көрдөр бүккер, жо бейте туспа кырдык тугунан тахаджа хас калган нер спортивне салы бул бут эбит. Анан Антоновка тийдек пена каянданы тиен жартыны хана дейт инде. Тиеджем. Мактанамын артым. Этенге эха муну же кергенгер эле эне кырдык карантинин тухалакты гасп дейт. Мактал. Кенегерчилер бит бири бирибизден түмүктүбүт. Чеке хана багарабын кырсык кадери.